Live! Een, zwee, dräi, véier. Hei steet, Jérôme, du bass live. Stëmmt dat? Jo, hei ass mol d'Foto. Da kucken ech, wéi ass den Toun? Hey, dat schéint ze klappen. An ech si souguer 10 Sekonnen ze fréi live a mengem Videochat op Youtube. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. An ween ass alles am Chat? Keen. Ta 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 ta. Ech si ganz eleng. Kee wëll mat mir, dat ass en Dativ, Lëtzebuergesch léieren. Wat ass geschitt? Ah, da. D'Sarah schreift, Du bass net eleng. Moie Sarah. Nicole, Moie Jérôme. Moie kritt keen N, Nicole, wéinst dem J vu Jérôme. Den Toun ass excellent. Merci. Majo, da maan ech elo d'Kamera un. Een, zwee, dräi, 4. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Voilà. Videochat Numero 96 an de Megastar Alexandre ass och nees do. Moien Alexandre. Villmools Merci, datt der net vergiess hutt. Bei deem schéine Wieder ass dat net evident, hein? Oh, d'Olga ass esouguer do. Moien Olga. Olga, hues de Angscht? Ah, merci Olga. Wow, Sarah, wéi hues de dat gemaach? Cool. Bueno, maja, da fänke mer un. Wat gesitt der do op der Foto? Wou ass dat? Waart Dir schonn eng Kéier do? Kennt Dir déi Plaz? Lauter Froen. Ah, dat ass jo e Wahnsinn. A patsch, direkt den Alexandre, Bass du zu Metz haut? Nee Alexandre, mir sinn zu Metz haut. He? A firwat weess du, dass dat do Metz ass? How come you know this is Metz? Moie Mola. Also Respekt, ech hunn et net direkt erëmerkannt. Ech ech duecht, hm, dat do hunn ech scho gesinn. Et ass tatsächlech Metz. Mee wouhier weess du, dass dat do Metz ass? Jo, maan ech mol de Logo ewech. Do. A vergiesst net, exercice.lu, grammaire.lu ass do fir iech an am Moment funktionéiert et. Bon, keng Äntwert. Ah, Alexandre, ech hu bal 15 Joer zu Metz gewunnt. Ok, ech verstinn. Ech kenne Metz och, an zwar virun allem déi Strooss hei, well déi sinn ech gefuer an da geet et Richtung Autobunn Metz, also Paräis, Süden, Lyon an dann Montpellier. An déi Streck sinn ech jorelaang gefuer. Fir op Montpellier Linguistik studéieren ze goen, bei den Här Professer Dokter Schanen. Jo, ass dat net schéin? Ech mengen, ech stoung och heiansdo do am Stau. A Metz war awer schonn e bësselche méi wäit vu Lëtzebuerg ewech. Also da war et Thionville, dann, jo, Nanzeg an esou weider, déi verschidden Etappen. No longer listless, dat ass eng Bréck iwwer d'Insel Solsea, wou d'Uni steet. Ok. Da kucke mer eis de Wikipedia-Artikel un iwwer Metz. Voilà. Wikipedia, déi fräi Enzyklopedie, kann ech nëmme recommandéieren. Metz ass eng Stad an der franséischer Regioun Grand Est. Wann et blo ass, da kënnt der drop klicken. Voilà, wow, Frankräich, Grand Est, jo, uewe riets. Am Departement Moselle. Den Departement Moselle ass Numero 57, ass e franséischt Departement, dat nom Floss Musel genannt ass, deem seng Prefecture et ass. Also Metz ass d'Prefecture vum Departement Moselle, hunn ech dat richteg verstan? Dann hu mer hei riets Donnéeën iwwer Metz. Frankräich, Regioun Grand Est, Departement Moselle, Arrondissement Metz, Kanton Metz 1, 2 an 3, de Postcode 57000, 57050 oder 57070 an de Gemengecode 57463, d'Koordinaten d'Fläch a virun allem d'Bevëlkerung, 119.962 Awunner, Stand 2011. Dat heescht, Metz huet méi Awunner wéi d'Stad Lëtzebuerg. Ooh. Dann Inhaltsverzeechnes, Partnerschafte mat auslännesche Stied, Buergermeeschteren, kuckt och an um Spaweck, Partnerschafte mat auslännesche Stied, ë. Trema. A. Dat heescht ënner anerem, entre autres, mat Lëtzebuerg. An hei hutt Der d'Buergermeeschteren, de Raymond Mandon, 23 Joer laang, de Jean-Marie Rausch, Wow, dee war jo, wéi vill ass dat, 29 plus 8, Boah, dat si 37 Joer. Ass dat, ja, 37 Joer laang Buergermeeschter. Moie Gisèle. Moie Michèle. An Metz huet eng Kathedral, d'Kathedral Saint-Étienne vu Metz. An dann eben och hei Informatiounen, kuckt och Département Moselle, Arrondissement am Département Moselle, Lëscht vun den Uertschafte bei der Musel, Trois Évêchés an esou weider. Eng Websäit vu Metz. An ënnen um Schluss fannt der och nach aner Rubriken, an deene Metz virkënnt. Also et ass ëmmer interessant ze kucken. Universitéitsstied a Frankräich, dat ass jo wat den Alexandre gesot huet. Wat geschitt da wann ech dohinner klicken? Jo, dat si se elo warscheinlech net all, jo. Voilà, do sinn der scho méi. Wou ass dann Montpellier? Ah, Montpellier. Do gi mer awer och eng Kéier op Montpellier. Kuck mol, wéi schéin ass Montpellier. Mee haut si mer zu Metz. Waart Dir schonn eng Kéier zu Metz? Gisèle, waars du schonn eng Kéier zu Metz? Moie Wafa. Bon, ech muss elo soen, den Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia iwwer Metz ass elo net enorm, ass elo net immens grouss. Kucke mer eis dee franséischen Artikel un. Ech liesen deen awer elo net, dat ass just fir Iech e klengen. Aperçu, e klengen Iwwerbléck iwwer Metz ze ginn. Alexandre, Dat si keng Buergermeeschteren, dat si Kinneken. Ah, okay. Also, Metz op Franséisch dann, am franséische Wikipedia. An do gesitt Der, jo, dat ass natierlech da scho vill méi professionell a vill méi, wéi nennt een dat, komplett, hein? Mat och vill méi schéine Fotoen an esou. An jo, Dominique Roe vun de Sozialisten ass Buergermeeschter. 116.429 Awunner, also liicht méi wéi Lëtzebuerg. An hei gesitt der do dee roude Punkt, dat ass Metz. An do, dat ass de Grand-Duché de Luxembourg. Metz ass also eng ganz wichteg Partnerstad vu Lëtzebuerg, dem Land, an och vu Lëtzebuerg, der Stad. Metz-la-Riche. Jo, a si hunn natierlech déi verschidden Etappe vu Metz während dem Éischte Weltkrich, dem Zweete Weltkrich an dann ebe wéi et elo ass, d'Populatioun, d'Ekonomie, Tourismus, d'Perséinlechkeete vu Metz, d'Gastronomie. Also do ass dat scho vill méi, Dir gesitt och hei riets, also dat ass e riselaangen Artikel. Mat wat ass Metz associéiert fir d'Lëtzebuerger? Ech weess et net. Warscheinlech mat der Groussregioun an jo als Universitéitsstad mat de Studenten, d'Ekonomie, vill Frontalieren, déi vu Metz op Lëtzebuerg schaffe kommen. Wat hu mer nach? Jo, misst ech nokucken. Ech wëll elo hei keng Dommheet soen. Nicole seet, Très jolie ville, also eng ganz schéi Stad. D'Nicole war och eng Kéier zu Metz. Voilà, Metz. Wat ass dat do? Commune limitrophe. Ja, limitrophe, dat heescht ronderëm. Wat ech Iech och nach wollt weisen am Wikipedia, also dat ass wann der an dee lëtzebuergesche Wikipedia gitt, also hei uewe steet d'Adress, dat ass einfach L. also LB ass fir Lëtzebuerg an dann Punkt Wikipedia Punkt org slash wiki slash Haaptsäit. An do hutt der verschidde Rubriken. Am Moment hu se 58.478 Artikelen. Jidderee kann hei matmaachen. An si hunn och ëmmer den Artikel vun der Woch. Dat ass elo dës Kéier de Flughafe vun Esch-Uelzecht. Dat ass zum Beispill och eppes, wat een heiansdo kéint kucken, den Artikel vun der Woch. An hei hu se Leit, déi gebuer goufen, mee si hunn och kierzlech Verstuerwener, hein, décès récents. D'Vera Lynn ass gestuerwen, déi brittesch Sängerin. An de véierte Juni de Jean Link, hie war e lëtzebuergesche Geschäftsmann a Fechter. Fechter, dat ass, wéi nennt een deen, Escrime oder wéi heescht dee Sport? Moie Roby! An do maache se e Bléck op Tallinn. Mee wat ech och interessant fannen, dat ass déi heite Rubrik, Artikelen iwwer Lëtzebuerg. Wann ech do drop klicken, dat ass dann reng iwwer Lëtzebuerg. An wow, also schonn impressionant. Déi ganz Géigenden, Geographie, Perséinlechkeeten, d'Lëtzebuerger Sprooch, d'Riedensaarten, d'Orthografie, also et ass alles do. Super. Also kann ech Iech nëmmen. Recommandéieren. Do kann ee vläicht och eng Kéier eppes Flottes hei analyséieren. Oder wann Dir do eppes Flottes fannt, da kënnt Dir och proposéieren. Da sot Der, hei komm mer, ech hunn deen Artikel do gelies, ech hunn eppes net verstan oder ech fannen deen interessant. Also do ass ganz vill iwwer Lëtzebuerg. Voilà, da wësst der Bescheed. Wikipedia op Lëtzebuergesch, ween hätt dat geduet? Maja, an da fir de Rescht gi mer kuerz zeréck op Metz. Voilà, sinn schonn zu Metz. Wee feelt dann? Uhu, wou ass en? Wou bass de? Hien huet sech verstoppt. Ah, do bass de. Eent, zwee, dräi. Do ass hien danzt. De Banannejupp danzt op der Bréck zu Metz. Sou, fal net an d'Waasser. Fencing, Fechter, jo, merci. Jo, wat ass dann d'Aktualitéit zu Lëtzebuerg gewiescht haut? Oder dës Woch? Iergend e speziellen Artikel, wou Iech opgefall ass, op rtl, Eldoradio? Richteg, de Banannejupp huet gefeelt. Ech wëll Iech net beaflossen. Nee, ass keen Artikel dobäi, wou Der sot, oh hei, dat do ass interessant, komm mär schwätzen doriwwer. Wéi heeschen d'Awunner vu Metz op Franséisch? Ginn ech mol kucken. Nee. Ah. Hei ass et, ech hunn et fonnt. Ech hätt et awer net gewosst, muss ech zouginn. D'ekonomesch Situatioun, jo. Jo, d'Gisèle weess et, hei steet et och, des Messins et des Messines, Gentilé, Messin. Dat sinn alles Fans vum Messin, vum Messi. An de Stéphane ass do, Superstar Stéphane, moie. Jo, also ass lo näischt Besonnesches, wat Iech dës Woch opgefall ass, national, international, lokal? Kucke mer mol kuerz rtl, wat soen si dann elo? Jo, geet erëm iwwer de Corona an dës Kéier dann Den 29 Juni kënnen d'Schüler erëm zesummen an d'Schoul goen. Corona, Corona. Bon. Wat ech Iech wéi ëmmer och dann proposéieren, vläicht spille mer e Sproochespill. D'Sproochespill wat der hei op rtl gesitt, hei an der Rubrik Kultur, Sprooch. Ech schécken iech de Link heihinner. An da sinn ech mol gespaant, ob mer et an d'Top Ten packen. D'Sproochespill Nummer 75 op rtl.lu. Also, wéi gesäit et aus mam Resultat am Moment? Ween ass vir? D'Ginette, dräimol, de Bommeleeër perséinlech, Margot, Kim, Daniel, Dominique, Heng, René, Jibbes, Jibbes, gefuddelt, gefuddelt, triché, cheated, Charlotte, Eliane, Susi, Nicole, Chris, David, Carmen. Also wa mer alles richteg hunn, komme mer an den Top 20. A wa mer ee Feeler maachen, da musse mer séier sinn. Mee där sidd normalerweis méi lues, mir hu lo schonn 43 Sekonnen, well der jo e klengen Delai hutt. Mee ech hëllefen Iech. Also Alexandre. E schreift, Jo Sarah. D'Sarah hat geschriwwen, Le roi est mort, vive le roi. Ja, pour montrer que le trône n'est jamais vacant. Ja, wann ee Kinnek stierft, da kënnt eben en aneren. There's always somebody else. Jo, schreift den Alexandre, d'Herrschaft vun Holland ass eriwwer, vive de Macron nach fir e puer Joer an da rebelote, vive le nouveau roi. Genee. Déi englesch Philosophen The Who hunn dat resuméiert an engem Lidd, Won't Get Fooled Again, an si soten, Meet the new boss, same as the old boss. Voici le nouveau boss, c'est le même que l'ancien boss. Dat ass ëmmer dat selwecht. Jo, also hie klëmmt aus. Dat ass interessant, well klammen, dat ass eng Beweegung. An Dir wësst jo, bei der Beweegung kënnt normalerweis den Akkusativ. Mee hei ass d'Prepositioun aus. An aus huet ëmmer Dativ. Ass den Tigran net do? Äh, jo. Ech ginn aus, jo, souguer bei Beweegungsverben. Michèle freet, wat heescht Reboulotte? On retourne, we, we start again. Ech kann awer am LOD nokucke goen. Ob dat do och dra steet. Oder ass et Rebelot? Huet hien et falsch geschriwwen? Ech weess et net. Revolot, bon. Da gi mer an de Leo kucken. Am Leo steet alles. Re. Voilà, esou gëtt et geschriwwen, Alexandre, net Rebulott. Rebelott, das gleiche nochmal. Same procedure as every. Voilà, Rebelott. Hei gëtt mat engem T geschriwwen, Sarah. Hola. Sarah, Sarah. Déi franséisch Sprooch, wat ass lass? Komme mer zréck bei eist Sproochespill. Also, hatt klëmmt aus deem neie, den N fält ewech, Bus ass männlech. Numero zwee, Wat passt net? Endless, jo. Mutatis mutandis, Virsaz mat Nosaz. Gär geschitt. Also, wat passt net? E Camion, en Auto, e Glas oder en Zuch? Wie weess dat? Jo, Nicole, rebelote, recommencer. On the road again. E Glas, richteg. Firwat e Glas? Well e Glas ass sächlech an déi aner Wierder si männlech. E Glas. Numero 3, de Pluriel vu Fësch. Hate mer och an der Lescht e puer Mol hei gesinn. Fësch, ee Fësch, 3, jo, wee weess dat? Nee? Keen, deen dat weess? Oh. Ech hunn eng Schülerin, déi waart am Zoom op mech. Déi huet de Mail vu gëschter. Ah, geckeg. Bon, ech kann awer elo näischt do maachen. Ah, äh. Ah nee, et ass ze spéit. Oder wéini kuerz? Jo, et ass ze spéit. Jo, sorry. Jo, also, wie weess dat? Fësch, Olga, richteg. Dann Numero 4, de Géigendeel vun aarm, dat ass en Adjektiv. Also hu mer latzeg, räich oder al. De Géigendeel vun aarm. Hei ass super. Vun rtl, Jérôme Lulling. Ah. An hei ënnendrënner hutt der och eng Videodemonstratioun op Däitsch, déi huet d'Christine gemaach, dat war jo och schonn heiansdo hei am Videochat, op Franséisch, déi huet de Jérôme Lulling perséinlech gemaach, an op Englesch, déi huet d'Christine Dury gemaach, en anert Christine. Jo, räich, jo, dat ass jo einfach. An dann de 5, de Synonym vu bosseg. Dat ass eng bosseg Geschicht. Huet näischt mat Boss ze dinn, mengen ech emol. D'Sarah seet, Jérôme, du bass e Superstar. Alexandra, Hatt kann nach waarden. Mir sinn op engem super Sproochespill. Mee 't ass d'Mariette, d'Mariette wat ëmmer bei eis am B2 war. Mir sinn an an engem super, mir sinn an an engem super Sproochespill. Jo, de Synonym vu bosseg, deier, gelungen, déck oder flott. 3, 2, 1. Alles fort. Nee, den Synonym vu bosseg, also dat heescht d'selwecht, ass gelungen. Jo, dat ass, nee Olga, dat ass net flott. Gelungen. Strange, bizar. Dat ass eng bosseg Geschicht. De Jérôme ass e bossege Kärel. De Jérôme ass bosseg oder de Jérôme ass gelungen. He's a strange guy. Jo, bei der 6, Nummer, Nummer 6 vun 10, mat oder ouni N? Dräi Méiglechkeeten. Hei geet et ëm d'Äifeler Reegel, also musst der gutt oppassen. Ob den N stoe bleift oder ewechfält? Jo, bizar. Wie weess et? Wie weess et? Wie weess et? Nee, gelungen ass net wéi am Däitschen gelingen. Dat ass gelungen. Komesch Geschicht. No longer listless, den Numero 3. Also, ech hu gëscht nach mat hinne geschwat. Jo, déi zwéin N falen ewech wéinst dem G. Mat hinne geschwat, den N fält ewech wéinst dem G. Also ech géing soen, dat ass richteg, jo. An dann den Numero 7, ah jo, d'Schreifweis, Dir wësst, déi Lëtzebuerger Schreifweis, jo, déi gouf am November 2019 geännert an do ass och elo e Wuert, wat anescht geschriwwe gëtt. Jo, Jegoeb, no G in he United Nations. Genee, that's the point. Gëscht, Michèle, jo, du kanns déi zwee soen, gëscht oder gëschter. Ja, Jegoeb, verschidde Leit, déi hunn, jo, déi hunn en Delay, déi gesinn dat eréischt méi spéit. Dat hänkt vun hirer Internetconnectioun of. Dofir ass dat net ëmmer d'selwecht. Bon, also, ech sinn also, wann Dir dat hei elo gesitt, da sinn ech schonn 30 Sekonne méi wäit. Et ass ëmmer esou en Delai tëscht 20 an 30 Sekonnen, wann ee live bei Youtube eppes mécht. Do kann een näischt änneren. Et ass ni 100 Prozent synchron. Bon, also, wéi ass et elo richteg? E Märchen, e Märchen, e Märchen. Ah, dat ass net wéi just. Nee, nee, gëscht ass yesterday, hier. Jo, also et ass elo richteg e Märchen. Virdru war dat do richteg, well hei gesot gouf, hei een, zwee, dräi Konsonanten, den Ä ass laang, also muss do eppes geschéien. Mee elo gëtt de Schënn einfach wéi en zweet Element consideréiert, dat gëtt net méi matgezielt an dofir Märchen. Spréchwuert, Wie huet, brauch méi. I believe in fairy tales. Jo, Sarah. Zäitdilatatioun, Zäitdilatatioun, jo, Delay, Zäitdilatatioun, Zäitverschiebung. Wie vill huet, brauch méi. Jo, richteg. So if you have a lot, you need more. Celui qui a beaucoup, il a besoin de plus. Oder wéi déi englesch Philosophen The Cure, The Cure, Cure an enge vun hire Lidder gesongen hunn, It's never enough. Geet ni duer. Ëmmer méi. More. Also wie vill huet, brauch méi. Oh, ah jo, da muss ech erëm mam Toun oppassen. Déckkapp. Jo, elo sinn ech an enger klenger Fal. De Witz ass e bëssen sexistesch. Ass mer ze riskant. Ech maan deen haut léiwer net. Oder ech fannen en net sexistesch, mee e kéint als sexistesch interpretéiert ginn an ech hu keng Loscht op Diskussiounen. Dofir ech ginn iech d'Léisung. Hëlt de Mann säi Ech weess d'Léisung net méi. Ah, ech weess d'Léisung net méi. Da musse mer awer lauschteren. Okay. Ma herno ginn ech gefleckt. Hoffentlech meckert keen. Et sëtzt e Mann an enger Bar, eleng, an drénkt säi Béier. Bësse méi spéit geet d'Dier op, sëtzt eng flott Madamm sech déi aner Säit vun der Bar. Hien net faul, rifft de Wiert a seet. Gëff der Damm e Patt vu mir. Du sot de Wiert, Hee, pass op, ech kennen hatt, hatt ass lesbesch. 't ass mer egal, gëff em e Patt vu mir. Fënnef Minutten drop hëlt de Mann säi Glas an e geet bei d'Fra. Ech stoppen d'Pointe. Mir hunn d'Resultat héieren. Hëlt de Mann säi Glas. Hien hëlt säi Glas an e geet bei d'Fra. Bon, looss eis lauschteren. Nee, Alexander, du kanns dann herno selwer de Witz nach eng Kéier lauschteren. Vläicht verstees de. Jo, hëlt de Mann säi Glas. Donc he takes his glass, säi Glas. An hie geet bei d'Fra. An dann hunn ech alles richteg ausgeschalt, jo. Rtl.lu, jo, dat ass eng Rubrik am Sproochespill, wou ech en Artikel vun rtl.lu huelen, d'Iwwerschrëft. Jo, Sarah, säi Glas. Also, dëse Summer méi verstänneg mam Drénkwaasser. Sabbelen, ëmgoen, schwätzen oder netzen? Wat war d'Iwwerschrëft Ärer Meenung no? Méi verstänneg, dat ass plus raisonnablement, more carefully, méi verstänneg mam Drénkwaasser sabbelen, Ëmgoen, schwätzen oder netzen? Jo, No longer listless, dat ass richteg. Alexandre och. Den Alexandre huet och seng philosophesch Oder entdeckt, sa veine philosophique. Wie vill huet, brauch méi, dat ass d'Zesummefaassung, de Résumé vun eiser Welt. Jo. Richteg, also no 15 Minutte si mer fäerdeg mam Sproochespill. Mir hunn en neie Rekord opgestallt. Dëse Summer méi verstänneg mam Drénkwaasser ëmgoen. Dat ass d'Iwwerschrëft vum néngte Juni. Ok, ech hoffen. Jo, wéi nenne mer eis Klass? Wéi solle mer eis nennen? Klass Videochat. Ok. Videochat. Äh. Äh, wat Nummer, wéivill Videochat Nummer, wéivill ass dat hei? 96. Videochat an A fir Alexandre. An dann, ech confirméieren, datt ech mindestens 16 Joer al sinn. Ech confirméieren, d'Conditions générales gelies an akzeptéiert ze hunn. Jo, dat musst Der mer gleewen. Ech confirméieren, d'Dateschutzbestëmmunge gelies an akzeptéiert ze hunn. Jo, an da verschécken. Lo freet d'Eugenia, Ass verschécken dat selwecht wéi aschécken? Nee, net ganz genee. Mir soen éischter verschécken. Tata, Spannung. Yeah! User Videochat 96, du hues 10 vun 10 Punkte kritt. A ween ass frou? Natierlech all d'Banannejuppe vun der Welt. Mir danzen, mir maache Party. Voilà, alles richteg. 17 Minutten, net schlecht. Also mär hunn 10 Punkten, excellent. Du kenns dech mat eiser Sprooch a Kultur aus. An hei kënnt der eng kleng Grammaire am PDF-Format téléchargéiere vun der Gemeng Lëtzebuerg. MP3, Broschür MP3. Also hatt klëmmt aus deem neie Bus. Wat passt net? E Glas. De Pluriel vu Fësch, Fësch. De Géigendeel vun aarm ass räich. De Synonym vun bosseg ass gelungen. Mat oder ouni n? Ech hu gëscht nach mat hinne geschwat. Zweemol ouni n. Wéi ass et elo richteg? E Märchen a Spréchwuert, Wie vill huet, brauch méi. Genee. Déckkäpp hëlt de Mann säi Glas an dëse Summer méi verstänneg mam Drénkwaasser ëmgoen. Juppeidi, juppeida. An da kucke mer hei uewe riets d'Resultat. A wat gesitt der? Wat gesitt der? Wou ass de Videochat? Do. Mir sinn awer déi lescht mat 10 Punkten. Wien 10 vun 10 kritt, brauch méi. Wow, du hues alles verstan. Bravo Jérôme, bravo Klass Videochat. Bravo, dir hutt jo d'Äntwerte ginn. Den Alexandre schreift, Mir hunn de Witz net bis zum Enn héieren. Mir kënnen net klicken, datt mir méi wéi 16 Joer al sinn. Eise Papp huet eis net erlaabt, déi Ketzereie vun den Déckkäpp ze lauschteren. Dach, du kanns dat privat lauschteren. Mä ech wëll hei keng Problemer mat YouTube. Dofir ass dat. net déi richteg Plaz. Ech fannen de Witz och harmlos, mee verschidde Leit fannen dat net harmlos. Déckkäpp? Nee Michèle, Déckkäpp heescht grosse tête, dat ass einfach, dat huet, dat dat was dat, den Numm Déckkäpp ass net de Problem, dat ass de Witz an dat ass och nach kee, dat ass och elo kee kee Problem. Mä ech hätt dat da missen erklären an den Alexandre hat dann erëm nees 100.000 Froe gestallt. Tête de mule, pig-headed person, jo, Klatzkapp, Toxert. A vläicht hätten och aner Leit Froe gestallt. Also, wann der de Witz gäre wëllt ganz lauschteren, da lauschtert Déckkäpp. Kapitalismuskritik haut, Firwat? Michèle, I feel exposed. Firwat? Nee, alles ok. Bon, huet een eng Fro? Wou, wou ass, wou hunn ech Kapitalismuskritik gemaach? Ah, wie vill huet, brauch méi. Kritik ass, dat ass eng, dat ass, dat ass, ech kann Iech dat och genee erklären, wéi dat funktionéiert. An zwar ass dat de Gordon Gekko. Voilà. Gordon Gekko. An de Gordon Gekko, an dee kennt der wahrscheinlech, dat ass de Gordon Gekko. An deen ass aus dem Film Wall Street. Hien ass e Börsenmakler, Gordon Gekko. An de Gordon Gekko huet e ganz wichtegt Zitat. Kennt Dir dat Zitat? Nee. Weisen ech Iech et. Voilà. Greed is good. Greed is good. Wie vill huet, brauch méi. Dat ass natierlech. Human Nature. Ja, Michèle kennt en. Oh, ech gi léiwer eraus, soss op eemol kréien ech nach Problemer mam Copyright. Stëmmt. Ah, ginn ech léiwer, ech ginn erëm zréck op Metz. Sinn ech erëm zu Metz. Positiv Kritik vun der Musek, hu. Ah, dat ass, dat ass jo awer net schlëmm. Dat sinn, wéi nennt een dat, einfach Feststellungen. Dat si Feststellungen. Dat ass keng Kritik, dat ass eng Feststellung. Feststellung. Jo, eng Observation, en observation, une, ob, une constatation, observation, äh, obser dat ass keng Kritik, dat ass einfach esou. Dat ass, wat wëlls de maachen? D'Äerd ass ronn. Mir brauche Sauerstoff fir ze liewen an de Mënsch wëll ëmmer méi, he always wants more. Dat ass esou. Et ginn och Ausnamen, he, there are exceptions, mee bon. Metz ass sécher, jo. Metz ass sécher, well do ass d'Foto vun Unsplash. Ech hoffen ech do kee Problem kréie mam Copyright oder sou. Well Unsplash do sinn d'Fotoen copyright free. Den Alexandre schreift, Dee Kärel, also de Gordon Gekko, dee mécht säi Business mat Greed is good an de Jérôme mécht säi Business mat der N-Reegel. N-Reegel, awer natierlech och eng ganz Rei aner Saachen, wéi zum Beispill op grammaire.lu, do hunn ech haut eppes Neits dobäi gesat, ah, Prepositiounen, Prepositioune mat Akkusativ, Prepositioune mat Dativ, well mech gëschter do den Tigran erwëscht huet. An ech hunn dat elo, weess ech awer net méi a wat fir eng Rubrik, ah ech hunn dat nach net klasséiert, ech muss dat nach iwwerall klasséieren. Prepositioune mat Akkusativ, an do steet jo, Ech hunn e Buch fir dech, ech ginn ouni dech an de Kino, d'Seel läit ronderëm de Bam. Dat ass en Akkusativ. Ech adaptéiere mech an dat, obwuel dat eng Positioun ass, ass mat ronderëm. En Akkusativ. Dat ass esou. Muss ee léieren. Jo, Messin, Metzler, nee, net Metzler. Dann hu mer d'Sproochespill gemaach. Wat hunn ech nach fir Äech? Den Eldoradio. An am Eldoradio hu mer jo déi flott Rubrik Am meeschte gelies haut, dës Woch, lescht Woch. Wat fir een Artikel wëllt der da liesen? Ah, ech maache mäi Gesiit mol kuerz ewech. Ass et grouss genuch? Soll ech et bësse méi grouss maachen? Nee, dat war ze grouss. Jo, Fondamental a Secondaire. A a B-Gruppe gi vum 29 Juni un zesummegeféiert. Large Scale Testing, esou leeft dat Ganzt of. Féx erkläert, Dierf ee mat Flip-Flops Auto fueren? E flotten Titel. Den Gentleman, dat ass e Museker, dee kënnt den drëtte Juli an d'Carena Péiteng. Ah, esou heescht dat elo, Carena, wow. Oh, de Schauspiller Ian Holm ass dout. Oh. An dës Woch Hei ass eng flott Saach, Dierf ee mam Moto am Stau duerch d'Mëtt fueren? Ech mengen net. Keng Mask méi am Auto néideg. Prepositioune sinn och dem Jérôme säi Fonds de commerce. Genee, Prepositioune mat Artikel an esou, dat ass e ganz flott Spill. An dee gëllene Witz dobäi hunn ech iech scho gesot. Dat weess ech elo net méi. Op wat spills de un, Alexandre? Bon, wëll keen en Artikel liesen, hunn awer eng Véierelstonn Zäit. Soll ech keen Artikel uschalten, uklicken, analyséieren, kommentéieren, iwwersetzen? Nee, den éischten ass fir, wat fir en Artikel solle mer maachen? First come, first serve. Qui veut faire quel article? Allez, grouillez-vous. Keen dee reagéiert. Wëll keen en Artikel maachen? Kann net sinn. Sinn ech net méi online? Sinn ech schonn erëm gekickt ginn? Livestream, Stream health. Stream is healthy. Ech sinn nach do. Keen deen eppes schreift. Gisèle, ass d'Gisèle net do? Schreif eppes! Wat fir en Artikel soll ech maachen? Kanns du ons eng Kéier den Ënnerscheed vun der lëtzebuergescher Sprooch weisen? Den Ënnerscheed zu wat? Mir kënnen net alles gesinn. Ah, mat den Dialekter, Iechternach an de Stater Dialekt. Ech spillen op Coursen, Quartieren, ah jo, ech spillen op Coursen un. Orthografesch Ännerunge, Rebelott. Bon, wann elo keen hei en Artikel, mir kënnen net alles gesinn, bon, da maan ech deen hei, deen interesséiert mech elo selwer. Dierf ee mam Moto am Stau duerch d'Mëtt fueren? Also mam Moto, dat ass Dativ, mat dem, Fusioun mam Moto, am Stau, Dat ass eng Positioun an dem Stau, also et ass Stau, et beweegt sech näischt méi. Awer do si Leit, déi fuere mam Moto duerch d'Mëtt. So they drive through the middle. Voilà. Ass dat erlaabt oder net erlaabt? Ah, Gisèle. Flip-Flop, ja, ze spéit. An den Alexander Ewel seng Accenter, et ass éischter Dialekter. Jo, ech kann e puer, puer esou Saache weisen, awer dat ass elo definitiv net mäi Spezialgebitt. De Sproochenatlas, ech weess, datt hei zu Lëtzebuerg d'Wierder net d'selwecht ausgeschwat ginn, mee ëmmer méi sinn awer d'Lëtzebuerger amgaangen och dat selwecht Lëtzebuergesch ze schreiwen, mengen ech mol. Policeasaz an der Stad, et ass ze spéit, ech hu scho gewielt. Dacks héiert een d'Argument, dass e Motocyclist am Stau duerch d'Mëtt dierf fueren, well zum Beispill bei Hëtzt deem seng Gesondheet a Gefor wier. Ah, dat ass zwar e flott Argument. Effektiv, wann et ganz waarm ass an hie steet laang am Stau, jo dann ass en herno krank. Dem oder deem, jo dat ass net dat selwecht. Deem ass meeschtens mat engem Adjektiv, mat deem schéinen Auto. Duerch d'Mëtt fueren, well zum Beispill bei Hëtzt, deem, ah hei ass et erëm eppes aneschters, deem ass pronominal fir de Motocyclist. Hei kéint ee, kann een hei soen, well zum Beispill bei Hëtzt, dem seng Gesond, nee do ass et, do muss een tatsächlech soen deem. Interessant. Deem, also fir de Motocyclist, seng Gesondheet a Gefor wier. Mam gudde Wieder kommen och all Joer erëm d'Motorradsfuerer zeréck op d'Strooss. Virun allem fir mueres op d'Aarbecht ass dat jo fir vill Motocyclisten duerchaus eng méi entspaanten Zäit. Hein? C'est un peu plus relax pour les motocyclistes. Well et jo effektiv Spaass mécht ze fueren, awer och well ee mat engem Motorrad däitlech besser duerch de Stau kënnt, donc on traverse clairement mieux un embouteillage, you get way easier through a traffic jam. Ma vill Automobiliste reegt dat op, virun allem wann op der Autobunn op eemol aus zwou Spueren der 3 ginn. Aus zwou Spueren, donc il y a deux pistes, et puis tout à coup on en a trois, parce qu'au milieu il y a le, le moto. Donc uh, suddenly, all of a sudden there are three roads instead of just two. Do you say road or tracks? How do you say? Because the, the biker is in the middle, so that's supposed to be number three. An dofir stellt sech d'Fro, Dierf een als Motorradsfuerer iwwerhaapt am Stau duerch duerch d'Mëtt fueren? Ass dat erlaabt? Dierf, do kann een och soen däerf. Code de la route ass kloer. Ah, dat freet mech. Dat ass eng kloer Reegel. D'Äntwert ass einfach a kloer, Nee, dat dierf een net. Three lanes, richteg, merci. Net hei an Amerika, 't ass méi warscheinlech, datt ee vläit erschoss gëtt. Kee Kommentar. Zack, du bass mam Motor duerch d'Mëtt gefuer. Michèle, Zynismus, nice one, tiptop. Bon, am Code de la route steet dat esouguer explizit dran, seet den André Schaack vun der Police. Natierlech wier ee jee no der Situatioun, an där dat geschitt, mol méi, mol manner streng, mee prinzipiell ass et verbueden. Also wier een, een ass hei fir d'Polizei, Hein? Heiansdo ass d'Polizei méi streng oder manner oder manner streng. An Amerika ass natierlech direkt streng. Sorry, it's not funny. Well, an där dat geschitt mol méi, mol manner streng, jo. Also hei zu Lëtzebuerg ass een do méi flexibel, hein? Mee prinzipiell ass et verbueden, et ass net erlaabt. Wou war dat? Eng méi? Jo, et ass eng Zäit, eng entspaant Zäit, eng entspaanten Zäit. Jo, dat ass e Beispill, wou een och, wéi am Superlativ, do hëlt een och. Keng kloer Positioun. Heiansdo seet een déi schéinst Fra an heiansdo seet een déi schéinste Fra. Vläicht ass dat hei och eng entspaant Zäit. Ech wënschen eng entspaant Zäit oder ech wënschen eng entspaanten Zäit. Mee u sech ass et falsch. U sech misst et sinn eng méi entspaant Zäit. Gutt, Alexandre. You gotta love dark humor for us, schwaarzen Humor, jo. Hei kënnt der dat dann och lauschteren. Ech man iech e Copy Paste. Ass där dat geschitt? Wow, gutt. Ass där oder dir? Nee Alexandre, ech hu kee Moto. Mam Vëlo vläit, mee ech krut elo kee Protokoll, also ech mengen net. An ech fuer jo och net mam Vëlo op der Autobunn. Also, nëmmen an engem Fall ass et fir bestëmmte Persounen erlaabt fir duerch d'Mëtt ze fueren, nämlech de Rettungsekippen an der Police bei Urgencen. Also d'Ambulanzen an d'Police, déi däerfen an der Mëtt fueren. A verschiddene Länner ass et awer erlaabt. Ah bon, c'est autorisé dans certains pays, in some countries it is allowed. Villäicht kënnt d'Confusioun och dacks dohier, datt et Länner ginn, an deenen et de Motocyclisten erlaabt ass, fir am Stau duerch d'Mëtt ze fueren. Esou zum Beispill an der Belsch an och a Frankräich lafen esou Tester. Ah sou. Ma wann, wann et bis a Frankräich erlaabt ass an an Däitschland an an der Belsch a virun allem an Holland, Holland ass ëmmer, wann an Holland de Cannabis legaliséiert gëtt, da kommen eis Politiker do soen, jo mee an Holland ass et legal. Ah okay, dann ass et och elo legal bei eis. Esou ass et jo och gaange mat dem Mariage tëscht Homosexuellen, dass direkt gesot ginn, jo mä hei do an do an do, do gëtt et dat schonn a mär musse modern sinn an da maache mir dat och. Also vläicht gëtt et och eng Kéier hei zu Lëtzebuerg erlaabt. Dacks héiert ee jo och, dass Motocyclisten dat awer dierften, wann et waarm ass a se soss géife matzen op der Autobunn am Stau stoen. Mee och dat gëllt op d'mannst dem Code de la route no net als Ausnam. Ah, souvent on entend que voilà, les motocyclistes sont autorisés à le faire, sinon ils sont en plein dans un embouteillage avec toute cette chaleur et le casque et tout so otherwise they are stuck in a traffic jam with all the sun and the heat. Mee dat gëtt net als Ausnam unerkannt, dat gëllt net als Ausnam, c'est pas, ça vaut pas comme une exception, it's not considered as an exception. Zwangshospitaliséierung, dat ass en anert Beispill, an dat gëtt et schonn an Däitschland. Voilà, en Argument. Wéi gesot, kuckt Iech dat ëmmer erëm un, Lëtzebuerger Medien, dat hëlleft. Der kënnt et jo och hei lauschteren. Dat maachen ech elo net, well ech kee Problem wëll mat dem Copyright kréien. An ech kucken op d'Auer, eieiei, et ass scho bal erëm 10 Auer. Wéi gesot, meng Internetsäit grammaire.lu, déi steet fir Iech zur Verfügung. Do erklären ech, wéi dat funktionéiert. An do hutt der en Index, déi bestëmmt Artikelen, partitiv Artikelen. An da kënnt der hei trainéieren. Bon, also et ass definitiv keng komplett Grammaire. Ech muss nach ganz vill Kapitelen online setzen an da muss ech ëmmer den HTML formatéieren. Dat geet net automatesch, dat geet net esou ganz séier. Mä et sinn awer schonn eng Rei Exercicer do an am Moment funktionéiert et jo. Also kënnt der Iech dat roueg ukucken. An déi aner Säit, dat ass exercice.lu an do hu mer den A22. An jo, wat kann ech do dem Olga. Ass d'Olga nach do? Wat kann ech dem Olga recommandéieren fir den A22? Jo, also Passé composé ass ëmmer wichteg, hein. De Past. An dann eben wat een am A2 alles esou gesinn huet, hein. Keng Panik, Olga, keng Panik. Net stressen. A wat hunn ech hei nach? Jo, dat ass alles. Voilà, dir léif Frënn, da ginn ech erëm zeréck a mäin Haaptmenü an ech maachen mäin Logo un. Also hei exercice.lu a grammaire.lu. De Jegep huet nach e flott Argument, Et ils respirent les gaz de pollution, ce qui est dangereux. Jo, wa si an engem Stau stinn, dann ootmen si déi schlecht Loft an, anootmen, ils respirent, jo, they take into their lungs, they, wéi seet een dat, to breathe, jo, déi schlecht Loft. An da maacht eng Petitioun. Dat ass och nach eng flott Säit. Do fënnt een och vill Dokumenter op Lëtzebuergesch. Kann een eng Kéier och analyséieren. Vläicht moar, ech weess et net. Wann der eng Iddi hutt fir e Sujet, sot mer et. Dat ass d'Internetsäit vun der Chamber. Déi ech awer elo net un d'Goe kréien. Ech hätt Iech dat elo nach gär gewisen, well do sinn ëmmer erëm nees Debaten an da kann een dat noliesen. Nee, funktionéiert net. Ma vläicht funktionéiert et mar, d'Chamber. Firwat funktionéiert d'Chamber dann net? Sou, also do hei an dann nach de Banannejupp an ech, mir soen Iech Au revoir. An, ah, elo funktionéiert et awer. Da weisen ech iech dat awer nach schnell. De Banannejupp an de Logo verschwannen. An ech ginn nach eng Kéier zeréck hei an d'Chamber. Jo, do fënnt, do fannt der Dossier en cours à la une an esou weider. An do si ganz vill Texter an déi sinn ëmmer op Lëtzebuergesch, also Debaten. D'Diskussiounen iwwert déi Gesetzesprojeten, déi sinn op Lëtzebuergesch. Sou, an da ginn ech erëm zeréck an dann, jo, mäi Logo. Ooh, Banannejupp, wou bass de? Ech ginn am Mëll. Hei ass en, op der Bréck. An de Scroller, wou ass de Superscroller? Do. Ja. Villmools Merci! Mee gär geschitt. Et war vill Spaass wéi ëmmer, oder wéi dacks, ok. Alles ass gutt, Olga, merci. All si gutt, jo, merci. Alles ass gutt oder all d'Exercicer si gutt, jo. Schlof gutt, bis muer um 21 Auer, ech hoffen 21 Auer, jo. Vill Spaass, Rebelot, au revoir, bis muer. Gutt Nuecht Marina, gutt mat zwéin T. Villmools Merci Jérôme. Jo Olga, geschwënn hu mer erëm e Rendez-vous. Rendez-vous. Au revoir, bis muar. Au revoir Nicole. Nuecht. Ech maan alles aus hei. Ciao ciao. Dir waart super. Moar 21 Auer.